Саргыланнын саргыгыт, туругурдун туруккут, бары үөрэ-көтө уһуктабыт, күндү көрөөччүлэр Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр, оннуттан бүгүн кулун тутар 11 күнэ нэдиэлэ күнэ субуота, номнуо өрөбүллэрбит тиигинээн кэллилэр, оннуттан бу өрөбүлгэ чугас дьоҥҥутун кытта атааран үрдээх туһалаахтык атаарыаххыт диэн бигэ эрэллээхпин. Онтон дьэ бу күнү-дьылы күммүт-дьылбыт туругун тускул билгэтиттэн истиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастатан туран Дьөһөгөй айыы сылынан уонна саҥа үүммүт күн Дьөһөгөй айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Кулун тутарый тибиилээх хаһыылаах сааскы бастакы ый. Кулун тутарга бастакы бэлиэтээһин буолар. Бу бэлиэтээһин кулун тутарыйга буолбут сылыйыы Ол күнүгэр муус устар ыйыгар ириэрии буолан эргийэр. Ый икки сүрүн тыаллаах. Хомурах уонна сыыр хастыыр тыал. Кулун тутар ыйга саас төһө эрдэ кэлэринэн сайын хайдах буолуон билгэлииллэр. Кулун тутар түөрт күнүгэр ый уонна үргэл алтыһахтаахтар этэ. Ол гынан баран үргэлбит уонна ыйбыт биэс хонугунан эрдэлээн алтыстылар. Ол аата сааспыт эрдэлээн кэлэр диэн билгэ буолар. Кулун тутар биэс күнүгэр бастакы бэлиэтээһин Дьокуускай куоракка буолла. Мэктиэтигэр таммах тамалаата. Ол аата муус биэс күнүгэр бастакы чалбахтар тахсаллар. Билигин кулун тутар 11 күнүттэн 16 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук киин улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ 44 13, күнүһүн 7-9 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 16-24, күнүһүн 6-8 градус тымныы буолар. Уонна дьэ быйылгы хаарбыт син балайда халыҥ. Майаҕа 5,5 сантиметр, Бороҕоҥҥо 5,1 сантиметр, Чурапчыга 4,5 сантиметр халыҥнаах хаардаахпыт. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга эмиэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр сүүрбэ-сүүрбэ сэттэ, күнүһүн 13-16, онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 21-19, күнүһүн 11-10 буолар. Уонна Бүлүү өҥөр улуустарга хаар балайда халыҥ, 5,5 сантиметр. Аны соҕуруулар халуустарбытыгар. Соҕуруулар халуустарбытыгар билигин субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 21-24 градус тымныы буолар. Күнүһүн 14-13 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16-15, күнүһүн 6-7 градус тымныы буолар. Уонна соҕуруулар хаалуустарга хаар халыҥа 5,1 сантиметр буолар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 35-23 градус тымныы буолар. Күнүһүн 18-16 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 26-25, күнүһүн 16-13 градус буолар. Уонна Өймөкөөҥҥө дьэ хаарбыт эмиэ былырыыҥҥыта курдук кэмчи, баара-суоҕа 24 сантиметр халыҥнаах. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 38-34 градус тымныы буолар. Күнүһүн 18-19 градус. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 24-28, күнүһүн 15-13 градус тымныы буолар. Уонна Дьааҥы уопсай хоту улуустарбытыгар хаар олох хэмчи, ол курдук Дьааҥы улуустарга хаар халыҥа 24 сантиметр. Аны Халыма-Индигир улуустарыгар. Халыма-Индигир улуустарыгар бу субуота түүҥҥү өттүгэр 25-22, күнүһүн 13-12 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 18-29, күнүһүн 8-19 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Халыма-Индигир улуустарыгар эмиэ хаар олох кэмчи, манна баара суоҕа 14 эрэ сантиметр. Ол иһин бу Халыма-Индигир улуустарыгар быйыл наһаа күүскэ тымныйан ылла. Аны Архаа Арктика улуустара. Архаа Арктика улуустарыгар бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 25-23 градус тымныы, күнүһүн 23-21 градус. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 23-20, күнүһүн 21, 14 градус тымныы буолар. Манна хаар халыҥа 35 сантиметр буолар. Аны күммүтүгэр дьэ эстиилэрбит арый да буолбуттар. Онон кулун тутар 11 күнүттэн 16 күннэргэ дылы барыта этэҥҥэ үчүгэй күннэр тураллар. Арай бу сэрэдэ күн 15 чыыһылаҕа манна куһаҕан күн баар. Бу күн сэрэнэн сылдьын, айанныыргытыгар сэрэхтээх буолун диэн сэрэтэбит. Уоннааҕы күннэр бары үчүгэйдэр, кэлэргэ барарга уонна айанныырга олус үчүгэйдэр. Сайдам санаалаах сахам дьоно, саханы саха оҥорон сандаарыппыт, Киһини киһи оҥорон килэппит, алтан сэргэнэн ньааччы, аал уоту уматааччы, күн дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн мичиггин. Туску! Айыыккыт суол арылыннын, иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Салгыы кэлэр материалга кыһыннары сүүрэр, уһун дистанцияҕа сүүрүүгэ Арассыыйа уонна Европа чемпионкатын Валентина Доргуеваны кытта сиһилии билсиэххэ. Бу кэнники сылларга үрдээх үчүгэйдик элбэх киһи сүүрэр буолла уонна сааһыттан тутулуга суох. Аҕыан саастаахтар сүүрэллэр, аҕыан төрдөөхтөр сүүрэллэр. Россияҕа сүүрүүтүгэр 93 саастаах Николаев сүүрбүтэ. Кини кэргэнэ аҕыан саастаах Лидия Николаева сүүрбүтэ. Тымныыны аахсыбакка таһырдьа 50 кыраадыс тымныы да буоллаҕына сүүрүк Валентина Доргуева кини таһырдьа сүүрэринэн дьарыктаммыта 19 сылгар барда. Дьара Валентина үтүө күнүнэн бу сүүрүү туһатын туһунан кэпсээ эрэ таһырдьа сүүрэр туһунан. Үтүө күнүнэн мин таһырдьа сүүрэр буолбутум олох иһирдьэ киирбэккэбин сүүрбүтүм 4 сыл буолла. Экстремальный сүүрүүттэн саҕалаат. Дьиҥнээх сүүрүүм Түрдүн бес ааспыт таһаҕалаабытым ол иһин сүүрүүгэ бэйэм билигин даҕаны эдэрбин, эдэр сүүрүкпүн, уоппута суохпун диэнэбин. Элбэх оҕолоох ийэ, сиэннэрдээх эбээ Валентина Доргуева хас да хонуктаах уһун сүүрүүлэрдээх бырайыактарга көхтөөхтүк кыттар. Валентина төрөппүттэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ бары чөл олоҕу тутуһар спортка сыстаҕас дьон. Ол да иһин удьуору утумнаан Валентина Jordan 5 сааһыттан сүүрүүнэн дьарыктанар, уһуну сүүрүүгэ үрдүк ситиһиилэрдээх. Үлэбэр балтараа тыһыынча метрэ дьигинэн параметричик дьааһыла саат. Ол онно сарсыарда хайаан даҕаны бу тымныыны даҕаны аахсыбакка сүүрэн барабын. Киэһэтин эмиэ ордук сүүрэн кэлэбин. Ол онтугайбын тымныынан сибээстээммин икки төгүл эбинэн бараммын үчүгэйдик да дьарыктамматаҕым иһин биир дьарыктанным диэн бэйэм бэйэбин уоскутунабын. Төрдүс сылын дьиэ иһигэр киирбэккэ таһырдьа дьарыктанар. Тыйыс тымныы күннээх дьыллаах Өймөкөөҥҥө Полюс Холода диэн экстремальнай сүүрүү төрдүс төгүлүн ыытыллар. Көтүппэккэ Валентина манна көхтөөхтүк кыттар. Быйылгы тэрээһин аҕыйах хонуктааҕыта 50 кыраадыс тымныыга буолбута. Валентина этэринэн, ханнык баҕар дьарык иннинэ эти-сиини уһугуннарыллыахтаах. Биһи дьиҥнээх уратыбыт диэн, дьонтон уратыбыт диэн элбэх күннээх уонна олох уһун суолларга уһун дистанцияны сүүрэбит. Ол курдук халайааччыбыт Абрамов Егор Константинович кини Чурапчыттан Мирнэйгэ диэри ыччат ыһыаҕар сүүрдэн турар. Эстафетанан Дьокуускайтан Магадаҥҥа диэри сүүрэн турабыт. Ааллаах үүнүүнэн сүүрбүппүт. Кэнники Саргылана Александровна Неустроева балаах тириэннэр Иилмэн күөл тула 260 километры үс аҥар күн сүүрбүппүт. Онно ыарахана диэн куйааска сүүрэр ордук ыарахха. Олох аччык буоларын, олох тот буоларын эмиэ табыллыбат, ону кыттары уута суох эмиэ табыллыбаккын. Онтон кыһыҥҥы сүүрүүгэ төбүн хайдах баҕарар маржа курдук. Дьэ ол маржалар өтөлүр эбит буоллахтарына мин вообще ханан даҕаны киһи кыайан хамнаабаккына ыбылы кэлгинэн, олоччу араһаныйдаан таннаан бараммын сүүрэбин. Валентина Сүүрүүк Дмитрий Николаевич Горохов бырайыагар эмиэ баар. Дьоруой аатын сүгэр куораттарынан сүүрэллэр. Ааспыт сайын 6-7 куораты кэрийбиттэрэ. Инникитин да былааннара киэҥ. Ким сүрүөн баҕалаахтар таххан 4 мүнүүтэттэн эрэ хаҕалаан сүүрүөххэ наада. Ол 4 мүнүүтэҕэ бэдьэйэн төһө сир таххарынан. Эттэххэ 4 мүнүүтэ курдук, онтон неделя аайы биирдии мүнүүтэнэн эбэн 7 мүнүүтэҕэ тириэрдэҕин. 4 мүнүүтэҕэ сүүрэрибит сэттэлии мүнүүтэ. Аҕыстыы, уоннуу, 15 мүнүүтэ эти-сиини ириэрии диэн баар. Онтон ол 4 мүнүүтэҕэ бүтэрэн бараҥҥын эмиэ оччо бириэмэни сүүрэн төттөрү уоскутан сүрэҕи покойга туруоруохха наада. Спордунан дьарыктанар хаһан да хойут буолбатаҕын Валентина Доргуева бэйэтин холобурунан туоһулуур. Ньукулай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Өймөкөөн улууһун Сордоҥноох нэһилиэгигэр биир идэлээхтэрбит баран, бу Екатерина Григорьевна Тарковаҕа ыалдьыттаатылар. Екатерина дьэ айар куттаах, талааннаах норуот маастара. Эдэр саһаттан айар иэйи абылаҥар ылларан хоһоон суруйар, ону таһынан кини биир сөбүлүүр интириэһинэй дьарыктаах эбит. Бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Өймөкөөн улууһун Орто Балаҕан сэлиэнньэтин төрүт олохтооҕо Екатерина Григорьевна Таркова эдэр сааһыгар сопхуоска кадровай булчутунан сылдьан түүлээҕи сонордоон үлэлээбитэ. Булка табанан төрөппүттэрим уһуйуутунан сылдьыбытым. Ийэм оройуоҥҥа соҕотох булчут дьахтар этэ диэн ахтар. Бу сүүһүнэн булчут баар этэ. Бу Өймөкөөн бу үс үс түөрт нэһилиэк мунньахтыыр этибит томторго. Нэ булчуттар уонна бу томтор табаһыттара туспа томтор булчуттара тэрийэллэр ходуннах хобул ходуннах табаһыттарга сүүһүнэн буур табаны киллэрэр этибит. Ону бары биригээдэнэн хаамы элбэтэн түөттүү киһи. Онно туохпутун маршруппутун бу үрэҕинэн бары үллэстэр этибит. Екатерина Григорьевна төрөппүттэригэр илии-атах, көмө буолаары аҕыс кылаас кэннэ үөрэҕин салҕаабатах. Оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар саха тылын куруһуогар сөбүлээн дьарыктанан, улам ылларан, бастакы хоһооннорун суруйарга холоммут. Онтон ыла санаатын, олоххо сыһыанын, сүргэтин айар иэйии алыбар ылларан, хоһоон нөҥүө хоһуйан таһаарара. Кэлин бэчээккэ өйдөбүнньүк хаалларар санааҕа кэлэн, дьонун кэпсээннэрин, олоххо буолбут түбэлтэлэри, булчут сырыыларын, төрөөбүт сирин-уотун, айылҕатын туһугар өйүгэр тута сылдьарын сурукка тиспит. Что же круглое висит на огромной ветке? Это домик зимний, в нем ночует белка. Под горой высокой, пологе укромном, там стоит берлога, дом огромный Мишки. Алаһа дьиэ хаһаайката, тоҕус оҕо иһирэх ийэтэ, эйэҕэс эбээ Екатерина Таркова айылҕа матырыйаалларынан хартыына оҥорор ураты дьарыктаах. Маҥнай саҕалыырыгар лабыктаны, сэбирдэҕи, үүнээйилэри туһанан хоту дойду дьонун, эбээн норуотун олоҕун-дьаһаҕын туһунан дьүһүйэр, айылҕаны хоһуйар хартыыналары оҥороро. Кэлин үлэлэригэр көтөрдөр түүлэрин анаан талан, наардаан туттар буолбут. Барыта сүүсчэ үлэни оҥорбут. Билбэтим ити кус үргүү олорон бу наһаа үчүгэй кырыһабайда түүллэрдээх буолаллар эбит диэммин көрдөҕүм дьэ онтон саһыл бу саһыл түүтүн оҥорорго бу кыһыл түүнү сантиметр курдук ылыа кырыйа кырыйа бу ону ээһэ кып кылгас түүнэн итинник бу эмиэ ондук шикиэн ити кылгас түүлэрин бу табаһыт олоҕуттан диэн оҥорбутум олоҕурун бу Костюрдур оҕолор оонньууллар ити биһиктээх оҕо. Бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор хотугу хоһуун хотун Екатерина Таркова суруйааччылар сойуустарын чилиэнэ, норуот маастара, бэйэтин үлэлэринэн быыстапкаларга ситиһиилээхтик кыттар. Айар куттаах, ураты дьоҕурдаах далбар хотун эриэккэс дьарыгынан кэрэни кэрэхсии, үтүөнү үксэтэ турдун. Сардана Худогизова, Александр Слепцов, Өймөкөөн, Дьокуускай. Саха дьахталлартан бастакы СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ буолбут, талааннаах суруйааччы Анна Денисова Неустроева төрөөбүтэ 125 сааһын туолла бэйэтин кэрэ кэмин, олоҕун, олорбут олоҕун чаҕылхай кэмнэрин бүгүн сэһэн сирэ биэриигэ күнүс 12-ни 15 ааһыта көрөөрүн. Мунньахха туох буолбутун хобур бу Анна Нестроева дьахталлар тугу этэллэрий диэн ааттаан тураан иин киллэрбитэ баар. Гаврил эппитин курдук дьахталлар балаана олох бэйэлэрин ханааларын дэлби эппиттэр уонна саамай сүрүнэ балаана туох диэбиттэр. Биһи ото мунньахтарбытын чаастатык оҥорон диэбиттэр, кыра дьадаҥы дьахталлары дэлби үөрэтин, сайыннарын диэбиттэр уонна мунньахха сылдьарбытыгар эрдэрбит дьиэбитин дьиэлээн, үлэбитин тэҥнииллэрэ буоллар диэн өссө туруорса охсубуттар. Ити 2925 сыллаахха балаҕан ыйын 17 күнүгэр Кыым хаһыакка таһаарбыт эбит Анна Нестроева. Буорса уонна дьиктэмии диэн балыктан оҥоһуллар эбэҥкилэр төрүт астарын күн дэлэ биэриигэ Эдьигээн орто оскуолатын эдэр учуутала Сайына Матаркина көрдөрүөҕэ уонна кэпсиэҕэ. Биһи бүгүн уомул балыктан буорса диэн аһы астыахпыт. Эбэҥкилэр астара балыкпытын илдьиртибит уонна противниктар кутабыт. Эбэҥкилэр ыһаарыламмыт, буһарыламмыт балыкка сугун эбэллэр. Киһиэхэ эдьигээҥҥэ сугун элбэх. Ата үчүгэй. Дьүктеми диэн аттах. Дьүктеми. Дьүктеми. Оҕолор хомойуох иһин балыгын аһа сөбүлээбэттэр. Тугу сүбэлиэҥ этэй? Балыктан наггетс оҥорон. Аныгы ас. Аныгы ас курдук. Сайына эн бу маны астырга хантан үөрэнэҕиний, хантан билэҕиний? Эдьигээн олохтоохторугар эбээлэртэн, эһээлэртэн ыйытаммыт сборник оҥорбуппут. Күн дэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит кулун тутар 12 күнүгэр Сэргэлээх уоттара киинигэр Саха тыына Сахаайта диэн дьэ үрдээн тэһинэ кэнсиэр буолаары турар эбит. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии-ипсии кэллилэр. Саха Республикатын культуратын уонна үөрэҕириитин туйгуна, Арассыыйа эбии үөрэхтээһинин бастыҥ учуутала Айталина Майтохонова Сахаайта. Үтүө Ону тэҥэ бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Үөһээ Бүлүү культуратын департаменын начальнига Сардана Ильинова. Здорово. Дьэ бу тэрээммит туһунан кэпсиэххэ. Оттон мин бу бастан траволуохтах булан хаҥаран иһэмин бутта. Үтүө хассардандан күндү сахам син олохтоохторо. Оттон мин бу сахатына Сахаайта диэн айар түһүлгэбин 25 сыллаах творческой үлэбэр аныыбын. Ол курдук оттон бу Үөһээ Бүлүү улууһугар уонна Бүлүү педагогическай колледжка үлэлээбит сылларбын холбоон, бэйэм бу айар түһүлгэбин дьоллоох Дьокуускай куоракка тэрийэн эрэрбиттэн наһаа долгуйабын уонна үөрэбин. Манна оттон бу 25 сылы быһа саха тыыныгар, ырыаҕа-тойукка, оһуохайга, сахалыы дэгэрэҥҥэ уһуйбут, үөрэппит оҕолорбун кытта биир түһүлгэҕэ буолабын. Ол курдук оттон биһиги концертпытыгар бастатан туран улахан болҕомтону бу сахалыы ырыаҕа-тойукка уонна дэгэрэҥҥэ ууруохпут. Отой оҕо эрдэхпиттэн Христопер Максимов дэгэрэҥэр улааппыт оҕобун. Ол курдук төрөппүттэрим бу ийэм уонна эбэм миигин бу кинини идеал оҥостон кинини олох Христофор Максимовы олох биһи дьиэбитигэр иһиллибэтэх күнэ суох буолааччы. Олох ынырыктык сөбүлээн истээччилэр. Дэлэҕэ мин ол аһаҕана билэ уруок ааҕааһын диэн бар булааччы продленка. Алтаҕа бүтэр, алтаны 15 ааһыта радиоҕа Христопер Максимов биир ырыатын иһитиннэрэллэр. Ол ырыаны истээрбин оскуолаттан дьиэбэр дылы бидде тохтообоккобун сүүрэн кэлээччибин. Сүүрэн кэлэбин, алтаҕа бүтэбин, оннон сүүрэн кэлэбин, радиобун муҥутуура холбоон бараммын, ол биир ырыаны истээрибин. Ол оннук улааппытым. Онтон кэлин хайдаҕара чэ алыҥ сүһүөх оҕото буолун буолуотта. Онтон кэлин төрөөбүт күммэр эбэм хантан эрэ Христопер Максимов пластинкатын аҕалбыта. Ол пластинканы да олох харыар дылы иһитиннэрэммин дьэ ынырыктык били кини ырыатын үөрэтэр этим. Ол да иһэринэн күн бүгүҥҥэ дылы бу Христопер Максимов ырыаларын истэбин, олох хал буолбаппын уонна оҕолорго уһуйабын. Бу концертка Христопер Максимов бэйдиэ иһиллибэттэх олох хонун ырыалара иһиллиэхтэрэ. Олох хонун ырыалара иһиллиэхтэрэ. Ону тэҥэ үөрэтэр оҕолор, үөрэппит оҕолорум номнуо улаатан Үөһээ Бүлүүгэ кэлэннэр бэйэбин кытта үлэлии сылдьаллар. Бу Үөһээ Бүлүү культуратын биир тутаах үлэһиттэрэ буоллулар. Ол ыччаттарым бу концертка кыттыахтара. Уонна бэйэм боллаҕанан Бүлүүтээҕи педагогическай колледжка үөрэниэхпиттэн былыргы норуот ырыаларын мунньабын. Кинилэр миэхэ бу айылгы народнай коллектива халайааччы Евдокия Степановна Сергина миэхэ ону иҥэрбитэ. Ол ырыаларбын, тойуктарбын аҕам Мойтохоно Михаил Тихонович фондатыттан былыргы ырыалары, тойуктары бэлэмнээн кэллибит. Онон бэйдиэ иһиллибэтэх норуот ырыалара, дэгэрэн ырыалар иһиллиэхтэрэ. Аха уонна аан маҥнай миигин үөрэппит бу тойукка уһуйбут ырыаҕа тойукка уһуйбут учууталым Клара Николаевна Алексеева бу Үөһээ Бүлүү курдук айаннаан кэллэ. Кини бу баар буолан хайдара били учууталларбар махтаны быйыл наставник инхыла ди. Онон боллаанын бу уһуйбут учууталларбын барыларын ыҥыран олоробун. Онон дьэ хонун били этэргэ дылы бэйэм учуутал буолан эппэр хааммар иҥэрбит бу Бүлүүттэн, Бүлүү педагогическай колледжыттан уонна Көстөкүүн Испирдиэнэбич Чирээйэп үөрэнээччитэ буолабын. Онон Ороһуттан уонна оттон ол бу Федеральный государственный университеттан дьэ учууталларым баар буолуохтара. Ол үчүгэй. Оттон интэриэһинэй. Оннук. Оттон жа кыттыыны кимнээх кимнээх ылаллар? Оттон Айталина Михайловна сүбэ сыл устата сүрдээх элбэх үлэни ыыттаҕа дии. Уонна титэппитин курдук выпускниктара бары түмсэннэр, билигин номнуо бэйэтин коллегалара буола сылдьар оҕо искусство оскуолатын преподавателлара, учууталлара, уһуйааччылара кэлэн кыттын ылыахтара. Онутан биир сонун уонна Сахайта Михайловна кытта уруккаттан уже үлэлэһэр коллегалара диэтэхпинэ, уонна доҕотторо Кыл Саха тыыннаах доҕуһуол ансамбла кэлэн кыттыыны ылыаҕа. Ону тэҥэ Үөһээ Бүлүүгэ үлэлии хамсыһыйдыр коллективтар, ол курдук Тобуроков сиэттэрэ диэн эмиэ тыыннаах доҕуһуол өрө туппут ансамбл эдэр кэскиллээх билигин культура эйгэтигэр үлэлии сылдьар ыччаттар кэлэн кыттынылыахтара. Ситим вокальный ансамбл кэлэн кыттынылыаҕа. Уонна оттон оҕо искусство оскуолатын билигин үөрэнэ сылдьар уонна выпускниктара, ону тэҥэ оттон улуспут талба талааннаахтар бары кыттар санаалаах сылдьыбыт. Онуттан дьоро киэһэ истинник ааһыа, дьон-сэргэ мустуо, үөһээ бүлүүлэр уоннатын саха фольклорун, оһуохайы, олоҥхону, ырыаны-тойугу өрө туппут дьон сэҥээрэр уонна Сахаайта Михайловнаттан кини айар үлэтигэр сүгүрүйэр уоннаттан тэҥҥэ үлэлээбит дьон эһэргэтэ кэлэн кыттыыны ылыахтара диэммит олус эрэнэбит. Барыгытын Сэргэлээх уттара культура киинигэр бу хассын буолар улахан тэрээһиҥҥэ дьоро түһүлгэҕэ барыгытын күүтэбит. Олус үчүгэй. Оттон дьэ бу ааткытын ити сиһилиитихма Сахаайта диэн. Аха. Аха, дьэ бу туһунан. Боллаанан бэйэм аатым Айталина диэн. Айта диэн. Ону аҕам бу Бааһынай Баһылайдыын биир үтүө күн. Ото биһи тоҕо бу Сахаайта диэн кэспэппити сахалыы тыыннаах, сахалыы айар тутар диэннэр айбыттара биир күн. Онтон ол хассыныгар оһаққа били Вадим Анатольевич Константинов Сахаайта Байтохонова диэн хына биллэрбитэ. Онна хаддара наһаа чүдүгү иһиллибитэ. Оны дьоннорун онну дохсун тыстыһынан көрсүбүтэ. Онно ол аат миэхэ иҥэн хаалбыта. Ол иһин билигин били Сахаайтаннан билинэллэр, оны бэйэм да сөбүлүүбүн. Оны бу аат опсанан били этэргэ дылы көмөлөһөр. Онон били аҕам сүрэхтээбит аата диэн мин оннук ичэһэчэбин. Шөйтөтөне былыр былыргаттан ник дьоннор аат ыланнар бээлэрэр харысхал курдук оҥостоллор буллаҕа. Дьэ оннотон бу дьэ көрөөччүлэрбитигэр баҕанаҕытын этин. Оттон бу хас биирдии саха киһитэ, саха тыыннаах киһи бэйэтин төрүт үгэһин, төрүт ырыаларын билиэхтээх уонна таптыахтаах. Онон оттон сахалыы тыыннаах норуот буоларбыт быһыытынан саха хахатынан кэрэ. Онон хахалыы хайа туойа сылдьаххайыҥ диэммин ыҥырахпын баҕарабын. Дьоллоох буолуҥ, иллээх-эйэлээх буолуохха уонна бу орто дойдуга оттон бары бииргэ сомоҕолоһон олоруохха диэммин. Кэлбит сандал сааһынан. Аха, олус үчүгэй, оннотон бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэлбиттигэр барҕа махталбын тиэрдэбин. Онно күндү көрөөччүлэрбит, биһиги салҕыы кылгас тохтобулга барабыт. Өссө биирдэ үүммүт үтүө хассарынан күндү көрөөччүлэрбит, оннуттан эпиирбитин салгыы ыытан иһэбит. Хоту дойду хоһун дьонун кэккэлэригэр Эдьигээн улууһун ытык кырдьаҕаһа Наталья Ивановна Охлопкованы биир дойдулаахтара киэн тутта ааттыыллар. Дьахтар киһи күүстээх санаатынан салайтаран үйэ араас олоҕуттан толлубакка күн бүгүн аҕыһын аҕыс сааһыгар олорор. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрөххө. Балыгы иһир киһи ыарыыга ылларбат диэн, значит иммунитеттах утарылар. Кинини уонна кини көлүөнэтин киһи оҥорбут балыгын туһунан Наталья Ивановна элбэҕи кэпсиэн сөп. Айылҕаҕа сүгүрүйүүтүн, эбэни ытыктыырын өрүү оҕолоругар тиэрдэ сылдьар ытык киһи бу дьарыгын хос сиэттэригэр эмиэ салҕыыр. Онтон күндү аһын күндөпкүтүн ыыһыыр ньыматын биһиэхэ маннык кэпсээтэ. Отто бастаан буоллаҕына ириэрэбит бу кыһыҥҥы балыһайын уох килэрэн ириэрэбит сууйабыт онтон туохха ороһуолга угабыт уонна туттар маспыт оттор маспыт эбэ туга э туох талах тальник ол хаамай үчүгэй өссө ити туох диэн мас асина диэн Тэтин. Ол мас үчүгэй ити мастар иккен наһаа үчүгэй витамини биэрэллэр маннык боролуоха ыйыбыт кутуругуттан бу үрдээх ньиэсинэй балык кырыгыабай балык просто маннык серебристай таххар. Эбээҕэ өйөбүлэ илиитэ таҕа буолар сиэнэ Дима Аполлонов чугас киһитин кэпсээнигэр олоҕуран балык туһунан чинчийэр үлэтинэн Саха сиригэр үһүс миэстэлээх. 2-3 сааспыттан миигин аҕам туохха илдьибитэ балык балыкка. Онтон биһиги уже эбээлиин уже Улаатан иһэрбиттэн уже бэйэтэ хайаабыта. Балыкка илдьибитэ. Ханнык балыктарга сыдьааны билигин? Барытыгар сыдьаан? Барытыгар бу. Аха. Ордук ханнык балык тиркеми эн кэтэһэҕин? Күндүөпкэни. Тоҕо? Массовай бириэмэтигэр бу. Аха. Бырааһынньык курдук буолар? Бырааһынньык, бырааһынньык курдук, аха. Ханнык бүлүүдэлэри эбээҕинэн астыгытый? Это вот копченая ряпушка. Ага. Онна икраннан туха бит оҥоробут, оладушки там, алаадьы балыгынан оҥоробут деген. Дьыл ханнык баҕарар кэмигэр күндүөпкэ ыһаныыта быылга мааны ас. 200 литерэлээх, ол иһигэр бу 100 литерэлээх баар. Ону буоллаҕына бу туоҕа хуох дунуота иһинэн дунуота хуох. Ону буоллаҕына уонна бу сүүстээх эмиэ уурабыт иһигэр, ол эмиэ дунуота хуох. Үс түөрт час оччоҕуна манна турар. Аха. Хаһан баҕар кыһын, сайын, күһүн коптигин. Аха. Кырдьаҕас эбэ ыалдьымсах үгэһинэн балыгынан тардыллыбыт сандалытыгар ыҥырда. Аһа-үөлэ минньигэһэ, тотоойута, сылаанньытта даҕаны. Минньигэстик аһаан, куруук доруобай буолун. Доруобай буолун, бары. Уомуллаах бэрэски, бөрүөк, тууһаммыт, ыыһаммыт балык арааһа сэрии аас-туор сылларыгар тулаайах улааппыт киһи балыкка сэттэ сааһыттан бүгүҥҥэ диэри түбүгүрэр. Балык киниэхэ аһа, дьарыга уонна олоҕо. Все для фронта, все для победы диэн балык туһааччыбыт. Саамай үчүгэй балыкпын мунду этэ, Кальяна диэн нууччалыыта. Онон ол сыҥаҥастобут, уонна ол хоба киибит. Билин да балыкка сылдьаҕын. Сылдьан. Күүстээх санаа бэлиэтин биллэрэн, саха буойуттарыгар анаабыт кыыл уҥуоҕунан оҥоһугун көрдөрөр уонна этэҥҥэ эргиллэлэригэр алгыыр. Россия күн танкалар оҥорбутум уҥуоҕунан. Кыттарбатыннар диэн бу бааран тугайым пожеланиям. Эдьигээҥҥэ Нам улууһугар биэксэринэн үлэлээбит Наталья Ивановна хоһуун олоҕун аҕа уон аҕыс сааһыгар кытыгырас, элэккэй, аһаҕас, чаҕыйбат, толлубат хоту дойду хоһуун дьахтара диэн өйдөбүл кинини кытта биир чаастаах алтыһыыбар кэллэ уонна кини биир сүрүн сүбэтин өйбөр хатаатым. Хайдах да проблематтан киһи таххар эбит. Бэйэҕититтэн тутулуктаах эһиги хайдах буоларгыт. Айылҕа киһитэ балыксыт эбэ дьыл эргиирин батыһа аны сайыҥҥы балыктыыр кэмин кытта бу сюжет экраҥҥа тахсарын кэтэһэ күүтэ хаалла. Көтүү Эверстова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай, Эдьигээн. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, бары үгүскүт сахалыы олох оҥочто диэн сериалы көрө-истэ билэ сылдьар буолуохтааххыт. Бүгүн биһиги студиябытыгар субуота ахсын бу киинэҕэ, сериалга оонньообут артыыстары ыҥыраммыт биһиги кэпсэтии ыытабыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр бу сериалга оонньооччулар, артыыстар үтүө хассарданан. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ Күнчээнэ оруолун толорооччу Самаана Кириллина үтүө хассарда. Ону тэҥэ Эрсан оруолун толорооччу Айысхан Яковлев. Дьэ оҕолортон дьэ сериалга уһуллар хайдах эбитий? Сериалга уһуллар үчүгэй. Амыстаан киһи долгуйар, тылларгын баҕарда сыыһа кэһин диэн куттаныхын хайхын хэп. Ону просто бэйэм даҕанан ньухунада. Ону курдук те наһаа ыарахаттар ыарахаппатын. Хау. Бэйэн бастакы холонуун дуу эбэтэр эрдэ холоно дьуутун дуу киинэҕэ сериалга? Эрдэ икки киинэҕэ уһуллубутум. Ээ, аха. Аны кыратык опыттаах буолан наһаа ыарырҕаппатаҕым. Аха, ханнык кинилэрий? А ты почти как все диэн. Аха. Уонна там где танцуют стерхи диэн. Ээ, почти как все диэн эти эмиэ бу сотору таххаара турар дии бары киинэ театрдарыгар онно чоҥно дьэ көрүөхпүт буоллаҕа дии. Аха, дьэ бу толорор оруолун Самаана. Аха, бу туһунан. Күнчээнэ оруола дии. Кини хайдаҕай? Күнчээнэ хайдах эрэ озорной баай кыыс, кыратык папина дочка диэн. Ээ, папа. Миэхэ олох папа оҕото диэбиттэр. Диэбиттэрэ. Кыратык атаах, конечно, такой жизнерадостный эгин. Антон толорор уопсайынан киинэ олор төһө архана эбитий бастыгы холоннунда? Бу мин бастакы опытым буолбута уонна бас вначале тылларбын умнан умнан кэбиспитим. Онно билин ойусуус үөрэтэр ирденеллер дии. Ол ол ыарахаттар онно хатар этэ да. Онтон бэйэн эрдэ бу холобура ыллылар да киинэҕэ уһулбатахтар баар ханнык эрэ театральный кружокка сылдьыбытым буолуо дии. Бу туһунан баҕас кэпсээрэ. Театральный кружокка сылдьыбытым. Онно спектакли мы там ставили. Ээ, аха. Холобура чоҕоно ыллын даҕаны онньообоккоҕун бастаан спектакльтан саҕалаатаҕын. Дьэ бу спектакльга оонньуур уонна киинэҕэ, сериалга оонньуур туох уратылаах эбитий? Ну, это вообще разные вещи. Спектакльга хайдах эрэ более яркая эмоция буолуохтаах. Онно сериалга более настоящие такие эмоции буолуохтаах. Бу холобура киинэҕэ хайдах олох баарын курдук оонньуум буолаа дии. Онтон дьэ театрга нууччалыы эттэххэ утрированно киэҥник саҥаран, киэҥник хамсанан да бу көрөөччүлэргэ тиийэрин курдук түгэх олорор оннук уратытан наһатар буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу сериалгыт тын бэйэҕит уһуллан бараҥҥыт көрөҕүт да эбэтэр хайда эрэ кыбыстар хана киирэр то? Та мин күн аайыттан дьоннорбун кытары бииргэ көрөбүт. Аны хараҕар убай мин хаяччы, типа күлээччи хаяччы. Ону хайда эрэ били хараҕар бэйэбин эмиэ көрөн баран хайдах маннык онньооппун, хайдах хиндиэ курдук хананааччым. А так, так, үчүгэй, ха. Үчүгэй көрөргө үчүгэй дии. Оттон дьэ бу Эрсан ролун толордун дии. Эрсан кини хайдаҕай? Эрсан подросток буолуо курдук. Били мин наһаа туох радостнай туох буота этим. Мичил диэн таарыспын кытары почти эрэ кэпсэтэр этим. Аҕабын наһаа сөбүлээбэт, типа хайаабат иҥкиһитим. Аны та мин санаатахпына Эрсан оруола то как обычно подросток подросток курдук. Бу маннык оҕоттон олоххо баар буоллаҕа дии. Опсынан бу самаанаттан ыйытабын киинэҕэ уһуллуу эйиэхэ тугу туох санааны биэрдэй бээн тугу өйдөөтүн? Нужно встраиваться в график хайдах эрэ инник. Летом лааҕырга сылдьыбыппын уонна иногда лааҕыры я пропускала из-за сериала. А так үчүй сөбүлээтим. Саҥа доҕоттор, билсии да. Онно улахан ааттаах артыыстарын кытта үлэлээтэххитий. Кинилэр эһиэхэ төһө көмөлөһөллөр этэй? Көмөлөһөөччүлэр. Туох быдан холостук спокойно наһаа хайаабакка тылгын били наизусть сценаҕа сценарийга эппэккэ курдук бэйэн даҕанан онньоодуй. Тон наһаа барытын олох тылтан тылыгар тиһэн наизусть үөрэтээһин диэн бутах булаа дии ис хоһоон үөрэтэн баран бэйэҕиттэн эмиэ бэҕэн булаа төһө импровизация диэн бар дии холобура артыстарга бэйэҕит санааҕытыгар төһө маннык импровизациялаатыгытый? Или олох артыс артыс атын атын хэп ким эрэ олох дьэ бу илииһи көрөн точкатыттан точкатыгар тиийэ көрөн этэр хорохтор буллаҕына ис тутулун өндүүллэр онно дьэ онньоон киирэн бараллар бэйэлэрин тылыттан оннуктартан ханныктарга киирсэҕит эһиги? То мин ис хоһоонун өйдөөн баран бэйэҕиттэн бэйэҕиттэн аха. Мин эмиэ хайдах импровизация элбэхтий ыарахан этэ тылларбын үөрэтэрбэр уонна импровизация импровизация прям ис тутулун эрэ өйдөөн баран буоллаа дии. Онтон дьэ бу театрга даҕаны спектакльлэргэ онньоотум диэтин дии. Ити ханнык ханнык спектакльлэргэ онньообуккунуй уонна ханнык театральный кружокка сылдьыбыккыный? Ромео и Джульетта. Барбахара. Ага. Светлячки надежды. А так, это феномен вообще. Элбэх спектакль это, да? Элбэх спектакль это. Сөп үчүгэй. Оннуттан ханныгын ордордун театрга быдан чэпчэки эбит туу киинэҕэ дуу? Билбэппин даҕаны хайдах одинаково, более так. Дьэ олортон бу киинэҕэ уһуллуу диэн инник туох дии холобура дьон киинэҕэ уһуллууна хаһыыны да билэр көрөр буолар дии. Бу манна эһиги туох танаалааххытый? Холобура араастык хаҥарыахтарын хөп итинниккэ төһө бэлэмҥитий? Араас куһаҕан мнение баатта буолуон сөп санаа эбэтэр үчүгэй да буолуон сөп критикалыахтарын да сөп. Манныкка бэлэмҥит дуо? Бэлэммит. Бэлэммит дии. Аха, олус үчүгэй. Дьонноттон бүгүн бу биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыты кэлбиккитигэр барҕа махталбын тиэрдэбин оннуттан Хадда эрэ бэйэм эмиэ көрбүт киһи бу сериалы хомойуох иһин бириэмэ быыс арыт булбакка көрбөккө сылдьабын, гынан баран оттон көрүөм диэммин оттон ханыыбын оннуттан бу бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэлэҥҥит бэйэҕит киинэ хайдах уһуллубуккутун кэпсээбиккитигэр Барҕа махталбын тиэрдэбин. Онно өссө даҕаны маннык айа-тута сылдьын, элбэх кинилэргэ уһуллуун, саҥантан саҥаны, саҥаттан саҥаны билэн, төрүт культураҕытын тутуһан, төрөөбүт тылгытын умнубакка, маннык даҕаны өрүү сыдьаайа, сырдыгынан сыдьаайа сылдьаргытыгар баҕарабын. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбит, салҕыы биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Уус Маайа улууһун Эдьээн нэһилиэгэ илиилэригэр дьоҕурдаах дьонунан баай биир оннук холобурунан Умайская Варвара Владиленовна буолар. Варвара Владиленовна бүгүн биһиэхэ анаан бэйэтин оҥоһуктарын билиһиннэрэр. Үөрэ-көтө көрөбүт. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ, кырдьык, көрдөххө олус аныгылыы эттэххэ креативнай оҥоһуктары көрөбүт. Бу хэлиэччиктэри даҕаны уонна бу хабахтан оҥоһуллубут мөһөччүк сумка баар эбит дьэ. Уопсанан хаһыс сыллаахтан маннык дьарыктанан киирэн бардыҥ? Мин оҕолорум көрөрдөхтөрүттэн истэн аһаҕалаабытым. Таҥастарын, хаптарын, онтон бу кэлин пенсия такы минньинэ эмиэ ити тугунан сиэлинэн дьарыктаммытым. Уонна үксүн ити түүлээҕинэн иистэнэбин. Түүлээх элиэччиктэри, бэргэһэлэри, хакааска тигэбин, оҕолорбор тигэбин, сиэттэрбэр тигэбин. Хаамы сөбүлээн чэ инник ииһим туох буолар эбит, түүлээххэ хайыыр эбиппин. Онтон бу оһуордары иҥин оҥорорго иһин биир ким эрэ көрөн, истэн, үөрэтэн хайыыра буолуо дьэ бу хайдах бу үксүн оттон бу сиэттэрбэр оҥортолообутум эбиҥкилии бу туохтары оҥоробун уонна туох бу хабаҕынан эмиэ дьарыктана сылдьыбытым ити түүлээхтэн онтон бу сиэлгэ хайаабытым киһи үйэ тухары олорор үйэ тухары үөрэнэр киһи киһиттэн үөрэнэр диэн мин маннык девизтаахпын Ол иһин итинник оҥорорбун сөбүлүүбүн, иистэнэрбин сөбүлүүбүн. Бу төрүт маннык оһуордары оҥорорго, упсана бу эбэҥкилии таҥаһы оҥорорго ким үөрэппитэй? Бу маны баллаат биһи бэйэбит урукку туохтарбытын эбэҥкилэрбит киэннэрин көрөбүт. Бу үксэ цветной буолар. Уонна баллаана халлаан күөх эбэһээтинэ биһиэхэ киирэр. Биһи улахан өрүс эбэбит үрдүгэр Алдан эбэ үрдүгэр олоробут. Уонна бу сайыҥҥылыы дьэрэкээн ойуулаах буолаллар туох эбэҥкилии киэннэр. Төһө өр оҥороҕунуй биир оҥоһугу? Маны баллаан оттон бириэмэлэннэхпитинэ эмиэ тыа сиригэр олорор буолан сүөһүлээхпит, сылгылаахпыт, онтон быыс булан үлэ быыһыгар дьаммыт туттабыт. Хаамай оттон күн уһаатаҕына уонна сырдык буоллаҕына киһи иэйиитэ киирэр. Саас. Хас күн буолааччыный? Оо, аны бу точно Ааҕан көрбүтэҕин? Ааҕан көрбөтөм. Аһа бириэмэлэннэхпинэ, хороҕор хаста эмэтэ күн соло буолбатахпына хайыыбын, оннуттан ыллым да тиһэҕэр тиэрдэ сатыыбын биир хаһан баҕарар. Оттук. Бэйэ илиитинэн оҥоһуллубут оҥоһуктар ураты суолталаах буолар Оннук буоллахтара дии. буоллаа дии. Аһа, ол иһин ити бэйэм дьоммор оҥорорбун тигэрбин сөбүлүүбүн. Ити ол кииһинэн иистэнэрбин сөбүлүүбүн. Ити оҕолорбор уонна ити урукку былыргы эһээлэрбит ол тииҥ саһыл тыһынан бэргэһэ кэтэллэр этэ. Мин оҕо сылдьаммын наар көрөртүм туттах үчүгэй харалаах бэргэһэний диэммин. Кэлин дьэ онтуйбун олох ол саһыл тыстарын мунньаммын кэргэммэр бэргэһэ тикпитим. Уонна ити аныгылыы эмиэ киэпкэ тикпитим. Уоннаттан биһигини Саха сирэ барыта көрөн олорор. Уоннаттан маннык ииһинэн дьарыктанар дьоннор эмиэ бааллар, бэйэлэрэ эмиэ дьоҕурдаах дьоннор. Баҕар, кинилэргэ туох эрэ бэйэҥ бу сатабылгыттан кыратык бэрсэ таарыйа туора сүбэ этиэххин сөп буолуо. Туох диэн сүбэлиэхпинин ити биһи группаларга баарбын наһаа үчүгдүк иистэнэр туохтар бааллар сиэлинэн даҕаны ити бу хоруопка игин өттүгэр наһаа үчүгдүк оҥороллор ону киһи саха сатаабата суох Кырдьык, онон киһи баҕалаах баҕана аттар диэбит курдук, оттон аныгы бу ийэлэр, эдэр кыргыттар наһаа үчүгэйдик иистэнэллэр, киһи үөрэр эрэ онтон. Ону дьоҕургутун сайыннаран, сайдан иһин, иистэнин, түүлээҕи бэйэбит таҥаспытын кэтэ сылдьарбыт наһаа үчүгэй буолуо. Дьэ, кырдьык, сахабыт дьоно маннык курдук ураты талааннаахтара биһиги биллэн турар сүргэбитин көтөҕөр. Варвара Владимировна махтанабын уонна то маннык курдук айар үлэҥ Үрдүктэн үрдүк чыпчааллары дабайдын диэн ис сүрэхпиттэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Эдьээн сириттэн уотуттан биһиги маны курдук талааннаах дьоннору итиэннэ үлэ дьонун, уонна бу нэһилиэк историятын, кэрэ бэлиэ сирдэрин көрдөрөн иһитиннэрэн иһиэхпит. Онон биһигини кытта бииргэ буолун күндү көрөөччүлэр, саҥа күҥҥэ анаан Аскалон Семенов. Омоҕойтон утумнаах оһуохайы өрө туппут Үөһээ Бүлүү Хоро нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, ытык кырдьаҕаһа Прасковья Максимовна Машкарова буолар. 85 сааһыгар үктэннэ аҕам саастаах этээччи күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри оһуохай таһаарар уонна ыллыыр. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Бу курдук ырыаны-тойугу олоҕун доҕор оҥостон күн бүгүнүгэр диэри Прасковья Максимовна Машкарова ыллыы-туойа сылдьар. Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, сэрии сылын оҕото буолар. Бу сыллар устата биир да ыһыах кини ылбаҕай этиитэ, хомоҕой хоһуйуута суох ааспат эбит. Үгүс албан аат хаһаайына, үтүөлээх этээччи, оһуохай киһи туругар бары өттүнэн үтүө эрэ дьайыылаах буоларын бэлиэтиир. Оһуохай хаабай, хаабай туһалаах, эмтээх оһуохай. Оһуохай биһи билигин оһуохайдыыгын, оһуохайдыаххын баҕараҕын уонна күөмэйиҥ иҥин барыта ыраастана киирэн барар. Онон мин оһуохайы олус сөбүлүүбүн, билиҥҥээҥҥэ дылы оһуохай тиһиктибин. Оһуохайдыр оһуохай боросколу Прасковья Максимовна оһуохайдыырын таһынан өссө иистэнэр, быысапкалыыр эбит. Итиэннэ айылҕа бэлэҕин эмтээх оттору хомуйан чөл туруктаах буолар туһугар дьулуһабын диэн санаатын үллэһиннэ. Оһуохайы эһиги таһаарыаххытын сөп. Кинигэттэн үөрэнэн, били оһуохайдаабыт дьоннор кинигэлэрин аахтаххытына таах таһаараҕыт уонна бааҕыт. Ол таһаара сылдьаҥҥыт, дьэ бааҕыт өйгүтүгэр тута сылдьаҥҥыт, өйгүтүттэн таһааран киирэн бараҕыт. Онон таһаарыаххытын сөп. Ото уонна бу олорбутум устатын тухары барда бу иистэнэбит. Иистэнэн билигин уонна билигин ити ойуурга таҕыстым даҕаны отонноох киирэн барабын соҕотоҕун бараалабын. Моонньоҕоннуубун, хаптаҕастыыбын, отоннуубун. Аны эмтээх оттору барытын туох баарын барытын отуттан тахха устууканы хомуйбутум. Хомуйаммын онон эмтэнэ сылдьабын. Хаамай-хаамай эмтээх туоххут ити бэс туорааҕа, бэс хатырыга, ону бэс туорааҕын 5 устууканы оргутаммын куруук аайы иһэ сылдьабын. Үгүс сиэн уонна хос сиэн эбэтэ Прасковья Максимовна ааспыт сыл Ил Дархан стипендиана буолбута. Өссө да тойугу, олоҥхону үүнэр кэнчээри ыччакка билиһиннэрэ, тарҕата турдарбын диэн баҕа санаалаах. Аҕам саастаах Саха сирин үтүөлээх этээччитэ бу курдук чөл туруктаах сылдьан төрүт тойугу туойа туруохтун. Дая Барашкова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү, Хоро. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ эһиэхэ анаан биһиги клип сүрэхтээри олоробут дьонно бу клип тула биһиги билин кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ киинэ уонна театр артыыһа, режиссер Валентин Макаров. Үтүө сарда. Дьэ, бу клиппыт сүрэхтэнэрэ бу кэллэ. Онто бу клибы мин саха мирин кэрэ аҥардарыгар аныыбын. Онотон түгэнэн туһанан бу ааспыт бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибин эһигини. Куруук доруобай буолуҥ, куруук кэрэ буолуҥ, онотон куруутун биһигини өйүү үтүөҕэ угуйа сылдьыҥ диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин. Клип буолааны 2010 сыллаах кыстуубус. Ээ, балай да ырааппыта эбит. Ырааппыта. Ол кэнтэн техника техника урдук туох аджан, компьютер аджан хажыбыта. Ол компьютер аджанан уһун баайтык клибым сүттэ дихан хажыбытым, ол кэнниттэн карт восстанови гынар үчүгэй уолаттар баалар кэлэннэр материалбын барытын оҥорон биэрбиттерин кэннэттэн үөрүүнү кытары бу оҥордум. Наһаа үчүгэй диэн тахсар дьылҕатыгар тахсан тахсыахтаах кэмигэр тахсан эрэр дии санаатым онно. Бу клиба буллаҕына бу көрөргүт курдук это көрүөххүт билигин Алик Сайына оонньууллар. Кинилэр буллаҕына үөрүүнү кытта сөбүлэһэннэр хата Үшөй баайтык биир сайыҥҥы күн бараммыт хассатын киһэҥил устууппут. Оннотон бу киинэбэр үлэлэспит дьоннор Айтал Никитин операторынан үлэлээбитэ уонна Николай Петров тет дрон операторынан үлэлэспитэ. Ону таһынан Нам улууһун ГАИ отдела көмөлөспүтэ. Оннотон үчүгэй бааты бэһиэлэй баатык бу күнү атаарбыппыт. Оннотон компьютер дьоммутугар уһуллубут артыыстарым наһаа хомойбуттара. Оннотон хата хайааммыт оҥороммут восстанови гынаммыт Аликтаах Сайына бу клиптарын көрөннөр билигин наһаа үөрдүлэр. 5 сыл аастаҕа дии. Оннотон арба маннык үлэлээх этибит дуо диэннэр санаан кэлэннэр эмиэ сүрдээҕин астыммыттара. Аха, ол үчүгэй. Оннотон дьэ күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги клибы көрүөхпүт. Ол иннинэ тон бу Валентиҥҥа бу студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккар, онно бэйэн оттон кыдьык үрдээх үчүгэй үлэ таххыбыта буолуо диэммит бигэ эрэллээхпит. Оннотон күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһини кытта эпииргэ бииргэ буолбуктар барҕа махталбын тиэрдэбин. Оннотон аныгыс пээтинсэҕэ, аныгыс кэлэр пээтинсэҕэ көрсүөхпүт. Эмиэ даҕаны саҥаттан саҥа солуннар, сүбэлэр, амалар баар буолуохтара, интириэһинэй ыалдьыттар бэйэлэрин олохторун, туохтарын кэлэннэр кэпсиэхтэрэ диэн эрэннэрэбит. Көрсүөххэ диэри. Здрасте. Привет. Соргулахырлы дьэн биир кытты баласта. А, Ларуса, А, да. Э, иди кир хунапта. А, кир кир. А, да? Э. Эй, Ремин, Ремин, молодец. Кыһынын сайынын таһырдьа таҕыстарбын, Уулусса устун мин кыратык да хаамтарбын, Кэрэ да кыргыттар үөскэбит эбиттэр диэн биир санааҕа кэлэбин, Киэҥ улуукан сахам сиригэр. Талан ылбыт идэм миигин эрийбит кэм тас дойдуларга ыҥырар. Көрдүм элбэх сири, киэҥ сири, сибири, аан дойду үтүөтүн көрдүм. Ханна да киирдэрбин, биири билинэбин, биир кистэрэҥи этэбин. Сахам кыһыгыр биттэ омук кыһа тэҥнэспэтэбит. Оннук эбит, сахам кыһыгыр биттэ омук кыһа тэҥнэспэтэбит. Долгутар сүрэхпин кини нарын куолаһа, Ыллатар дууһабын кини истиҥ мичээрэ. Үөрэн ыла тойон үҥкүлэн битийэн хамсанахтан бардаҕына, Сүрэхпин уоран барыах курдук. Талан ылбыт идэм миигин эрийбит кэм тас дойдуларга ыҥырар. Көрдүм элбэх сири, киэҥ сири, Сибиири, аан дойду үтүөтүн көрдүм. Ханна да киирдэрбин, биири билинэбин, биир кистэлэҥи этэбин. Сахам кыһыгар биттэ омук кыһа тэҥнэспэтэбит. Оннук эбит, сахам кыһыгар биттэ омук кыһа тэҥнэспэтэбит. Туохта буоллун эн бэйэҕин түһэн биэримэ, Ыарахан түгэҥҥэ толоҥҥун бэринимэ. Нарын кэрэ бэйэҥ үөрэ көтөтөйөн чаҕылыйа эрэ сырыт. Эн баргын омукпут кэскилэ. Талан ылбыт идэм миигин эрийбит кэм тас дойдуларга ыҥырар. Көрдүм элбэх сири, киэҥ сири, Сибиири, аан дойду үтүөтүн көрдүм. Ханна да киирдэрбин, биири билинэбин, биир кистэлэҥи этэбин. Сахам кыһыгар биттэ омук кыһа тэҥнэспэтэбин. Оннук эбит, сахам кыһыгар биттэ омук кыһа тэҥнэспэтэбит. Чахчы эбит, сахам кыһыгар биирдэ омук кыһа тэҥнэспэт эбит. Кэллибит. Э, кэллибит. Э, э, кэлбит. Кэллэхпит те. Түгү мата кэллик тэхэндere. Не. Так кэлэ аллыпты. Э, кэлэн халыптым олорум. Аппа преспа. Э, хук берме. Эс. Берме да. Хо берме. Э, сәтә бензиннер им берем Хо була. берме берме нато. Да? Бакын дия. Сә. Улахан мақта. Айхана баһыба. Түгү мата кэллибит. Тя. Тя. Мен барды. Ти давай. Тя. Ишидик айыннар. Тя. Так. Кэлэ аллыбит. Тя. Тя.